Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Maminsan pay, kablaawan da kayo manen iti naragsak nga ingkay panagdengdengeg ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat nga inta ikan biagita ket nagapu kan ipagayam tayo nga Gilbert. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Maayatanak unay kadagiti drama nga ingkay ipatpatangatang ditoy YouTube. Ket nakairwamak metten ti agdengeg nukas jay nga agururayak kadagiti pasahero. Siak ni Gilbert manipod probinsya ti San Fernando, La Union. Nasapaak anabalo gapu iti pannakatay ti asawa ken anak ko. Manipod idi arak ti nagbalin adanom ko iti inaldaw. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Gilbert! Bumangon ka ditan. Nakasaganan ti pamigatan. Nagluto ak iti sinigang akar ni ti babaw. Sakit ti ulo. Kasano kat nabarbartek ka manen anagawid iti rabi. Ay na, kaano aya asar dengam ti arak anak ko. Inton ko an agsakit ka iti kastangar aramidam. Nabaybay ampayan ti trabahom gapu iti kaiinom mo. Baybayan ko malang. Amuyawat nga isulangan ti liwliwak. Islang ti makaikat iti sakit na marikliknak. Anak, duan atawan manipod natay dagiti aginam. Aklonom ko man tinapasamak kadakwada. Dahil tangarod ti parikot. Gamin. Aging gaita. Diyak pailang kabailan nga aklonan ti amin nanang. Iswa ka sa pulak ti arak. Tapno malipatak. Ure pagbiit lang nga kanito. Iswa pa nga siya. May bayandak lang. Ayos ah! Champion ti pulutan nga inlutom pare. Naimas manan ti agsyat no kastroy lang. Kagad siyempre mata pare Franco. Sana naimas na ginom, no sana naimas ti pulutan, sana ya. Dahita kat ti makagapo, no apay asika ti paborito akainuman, pare Gilbert. Kitag cheers ta nga roda na pare. Cheers pare. Huh! Naimas ah! Awan kayang pards. Imbag man ta di na kaungungtan ni Nana Norma. Anya saan? Kat no inaldaw to pa'y asirmunan na. Ha? Anya nga iti mabalin na. Urnong ko matigat gatang ko iti arak. Agam kasano no maibos ti kwartan, pards? Makamuditan pare. Kan may sa... Arak lang ti solusyon. Tapno malipatak ti parikot ko. Pare Gilbert. Kuha pare. Saan man kiti aday ti pagsaritan ta. Ti importante ita. Ket adda inuman. Ken adda na imas apulutan ta. Naimbag nga oras mo, Mari Norma. Nay, si kamot gayam pare Erneng.
Nakapasyal ka. Adda ka din ni Gilbert. Ay nakaturog pa ilaang paray. Kat no parbaangunan iti simangpad. Apay ka day. Anya ti kasapulam kan ko na para irnaing. Adda nga min kagagatang ko, Adip Maray. Ni Gilbert kumati pangitalkak. Isuti kayat ko ang mga manihaw. Ay nagsaya at no kasta paray. Amom no siya klaang ti masurot. Kayat ko launay nga agtrabaho kumamanan ni Gilbert. Manipod nga min idinatay ti asawa kan anak na. Naawanan mo't iti ganas nga agtrabaho. Nabaybayan na ti trabaho na, aging nga inikat da. Ay, kastaya Maray. Wan pare, tilaangan pa naging inom na iti arak, tas asikaswan na. Ay, sayang nga rudano kasta Maray. Sapay isuti kayat ko apang italkan iti jipkaw. Amok nga minanasing pet kan mapagtalkan ang taon ni Gilbert. Masaya nga nakbat nga road, pare. Ay, jak amuno kasano nga isublik ti sigud a kababalin na. Ti sigud a kinaragsak na. Panagkunak ket jak met agkurkurang iti pamagbagakan kwa na. Kasla mo sa duda nga gamit Anya nga na ituro ko iti masungat awiting sida. Sigurado masinga kamanan ni nanang iti panat. Turog na agawid ang ita. Adamot ngamin susik. Agam na apay nga ururayan na pala di isasangbat ko. Makamulitan. Iturog ko dito yan. Aba gusto. Ada karton na. Isunti apap-wap. Pagindakap. Manang Alexis, malamilak unay. Adda nga min gurigol mo, Jeremy, dito. Adtoy, sikat di ba Adaw bingit ante kariton. Timbaglaang amang papudot ka. Ayan nga tandag iti dadakal dagiti ang ubing. Sige, ate. Malamilak. Sana balik. Sumagmamanulangan nga oras. Ano kasta? Lumawagan. Makagatang ako Ada dito sakit agas ti ko. kabsat na. Tinasatot asidik man. Basang! Andag iti dadakal yo. Ay, kuha tata. Abay nga, adita kay kariton namat maturog. Awan nga minan dagiti dadakkel mi. Ulila kamin adamang tata. Pangaasi o, sanda kami kumapaikatan dito Tapno makaturog ana sayang at tikabsat ko. At ngamin gorigor na. Ako basa. Sumurot kayo kanya kijay balay. Ijay kayon balay maturog ha. Gantap no makainom iti agas ti kapsat mo. At danin nanang ko ijay. Kad isuti mga sikaso kada kayo, wen? Di kag na nagbasang. Saan na ka managdagdagas? Nakainumak lang. Good morning, Lola Norma. Uncle Gilbert. Day, pasapa ka nagring Ni Jeremy ngay. Adapay gurigor na? Awanan, Uncle. Nakaturog pa'y ni ading ko. Bayampay laang amaturo ug basang. Tapno mabawi na tipig sana. Mala, umay kan tagigiddan tayon amangan. Maudin jay adim. Buwan nga pweso, Alexis. Hala, agtugawan, tamangan tayon. Antay, naimas da ito, tapsilog. Oh. Tapa, ken, itlog. Wow! Data. Nagimasan nga agpaiso, Uncle. Nagbanglo ti angot na. Mala, mangan kan. Kaduam ti mangan, wan. Agyaman ak, Uncle. Amoyo. Itaak laang manen ang makapangan iti kastoy.
Di ka agdanag, Alexis, basang. Manipod ita, kanayon kan amakaraman iti kasta. Manipod ngamin idinatay dananang kantatang. Nagkatang-katang kamin iti kalkalsada. Agpalpalimos kami. Tapno adda kanan ni. Awan ka diti kabagyan, nagiti dadakkel nyo? Mabalin nyo apagyanan? Awan, Uncle Gilbert. Awan mo't na am mo mi akakabsat dagiti dadakkel mi. Ay, windayam. Agyaman kami unay iti tulong yu kada kami Uncle. Gapo kada kayo. Nagimbag adagos ti gurigor ni Jeremy. No awan pag naidan nyo, mabalin nyo matag na dito balay. Total, dudua kami lang mat kaninanang. Kababain mo't kada kayo, Uncle. Awan tirong ba nga pagbayanan nyo, Alexis? Naragsak kami kaninanang amang kadwa kada kayo na. Nangro na kanya. Pudno ti ko na ni Uncle mo, Gilbert, apo. Manipod ngamin idinatay ti asawa kan anak na. Nagbalinen analiday day ti abalay. Isa pa karagsakan mi unay, no dito ikayon nga agnaed. Kaya't mo ngay maniho ti kabarbaro a jeep ko kunam Gilbert. Uwan ko ninong Erning. Adda ngamin ka ruba na kaibaga, ngagbirbiro ka kano iti driver. Kinapudno na, napanak iti balayo iti napanalawas. Si kamit na talaga kahit kayat ko ang mangimaniho iti dayjay. Ninong? Sigon ka ni Mari Norma, kanayon ka kano ang mapuy-puyatan, gapo iti panagin inom mo. Nabaybayam pa'y gayam ti trabaho, isungay nikat da ka. Kuaninang, saan itan? Kasapulak ngamin una yung tiyagtrabaho. Laat sa dayta pa nagbaliw mo Ako Ninong. Ada ngamin doang ubing ita iji balay. Ket sigon ka na ko Ulila na ademang Ninong. Kaya't ko ida tulungan. Tapno maddaan da itinasaya at amasakmayan. Ay, napintas da ita plano barok. Malala, si Kati, mangimaniho iti kabarbaro a jeep ko. Italakokan ka, Gilbert. May bagabigat mo, Nana Norma. Oh, Franco, si kamot gayam. Nakapasyar kamat baro. Ada kanini pare Gilbert. Ang alawas nga mina, nasan kami nagkit-kita na. Apay, ada ka di sakit na? Awan mo't barok. Manipod ita, saan mo una yan ang makita kan makainuman ni Gilbert. Gaputa ipaspasada ng tijip ni pare Erning. Basta agtrab-trabaho manan ni pare Gilbert, Nana. Wan barok. Nagsublin iti sigot ti anak ko. Nagsublin ti kinaragsak na, manipod idinaamam muna dagiti agkabsat nga Alexis kan Jeremy. Basta intuloy natin ang ampun kadagi dyan agkabsat. Kahit imanamong kayo mat, Nana. Ay sus, ala kayo lang itipakpakan ninyo, Nana. Franco barok. Ulilan ademang dagiti nga ubing. Panagkunakit saan mo't adakas ti tumulong kadagiti agkasapulan. Ay na, Nana Norma. Mangtid lang iti konsumisyon dagi dyan ubing iti pagtangan nyo. Ay saan barok? Kinapudno na. Nagbalin manen anaragsak ti pagtaangan mi. Idi simmang putda dito'y balay. Ket ti anak ko, nagsublin iti sigod ti gaganay kayan na. Ammom barok. Panagrek na ket talaga asagot ti namarswa kada kami da Alexis ken Jeremy. Anday ta, nalpastan alininisan ti balay manang. Win ading ko, ay na, makabanugmat.
Nagpintas akitain ti balay analinis ken naurnos. Nagpipintas dagiti masitas ni Lola Norma. Sanaya. Wen nga rod ading, iso ti sumarunong aramidan ta. Kalpasan amaruutan ta, sibugan tan tumitan. Manang, Mm. sapay la ko ma. Tas anda ta napapanawon dito yung Uncle Gilbert kan Lola Norma niya. Wen nga rod ading ko. Jakon kaya tagsubli iti kalsada nga katang-katang. Iso nga agsingsingpet tawan. Aggaget ta. Parag sakin ta da Uncle ken Lola. Itikas na, saan datan apapanawon dito'y balay da. Un manang, kan siyempre, kanayon tang agkararag ka ni Papa Jesus. O, adda kagaya mon, Gilbert, anak ko. Nasapa kamot anagawid. Una nang. Ne, nagadumot ang tiawit mo. Adto eh. Para kada kayo, timay sa asupot na nang. Ni ay. Anya ngay da ito anak ko. Kitaan nyo na nang. Ah, wow! Ay na, nagpintasan adaster da ito anak ko. Ay na, nagpintas. Agyaman na ka, anak ko. Awan na nyaman na nanang. Amin tayo, kat ada para kada tayo. Adamot ginatang ko ang t-shirt ko. Da ito yo. Lagi ito'y mat, para kada Alexis kan Jeremy. Talaga anaya si Degan tiriknam kadagiti agkabsat anak ko. Uwan nga rin nanang. Nagsisingput na ngamin. Kan naggagagad na. Sanda na rigat ngay patag. Husto ka anak. Nangag ko pa'y ngarod ti kararag da iti na minsan. Anya tinangag yun, nanang. Kidkid dawan da iti Diyos. Asapay kumata saan ta ida apapanawon dito'y balay. Uncle Gilbert, Mm. kuna ni Lola Norma, adda ka ni ibagayo kada kami kini Jeremy. Wen. Hala, magtugaw kayo. Anya ti bagayo kada kami, Uncle Gilbert. Papanawon da kami ka din, Uncle. San ko ma, Uncle? Naragsak kami ngaminan ditoy. Kan nasursuro da kayo nga ipatag ka ni Lola Norma. Saan min ang kaya tagsubling agkatang-katang iti kalsada, Uncle? Gapo kada kayo. Nadaan kami manan iti baro a pamilya. Uncle Gilbert, saan da kami kuman apapanawon? Uray da kami amin ng tagtrabaho dito balayo. Okay lang, basta saan da kami kumaapapanawon. Kanayon kami ngagbalin na natulnog kada kayo ka ni Lola. Agsingsingpot kan aggagagat kami, Uncle. Bayanda kami kumamang kadwa kada kayo. Awan mo timbagak, apapanawan kayo dito'y balay kahit. Ha? Kaya't kayo makasarita. Gaputa kaya't kung ay baga. Ngayon ton bigat matlang. Kuyugan kayo amapan agin roll. Agpaiso, Uncle Gilbert? Putno ka di, Uncle? Wen. Iso, di kayo nagliday, wen. Agyaman kami unay, Uncle Gilbert. Thank you, Uncle. Amuyo. Manipod dimtang kayo itibiyag mi ka ni nanang. Nagbalinak mata na naragsak. Da kayo nga kamsa tinang kumpleto manan itibiyag ko. Ikarik. Igayid ko tagsapol para iti panagadalyo. Ikarik, Uncle Gilbert. Agadal kami anasaya at kiniading ko. Kit saan kayon tong agbabawi iti panang tulong yo kada kami. Promise, Uncle Gilbert. Ipatagda kayo. Kasi iti panang ipatagyumat kada kami ngagkabsat. Agadal kami anaimbag. Tapno makasubad kami kada kayo. Aywanan da kayon to. Paginggat tong palbiag mi, Uncle.
Maragsakanak amang ibaga nga tinungpal dagiti ubing ti karida. Saan da kami nga inikan iti sakit ti ulo kaninanang kabayatan ti panagadalda agingga a nakatorpos da. Ragsak ken baligi ti insagot da kada kami. Ita agpadadan nga adda natalged a trabaho na. Kinapudno na kayat dakpayan a pagsardangan iti panagmanmanehok. Isuda kanon ti makaammo kadag iti paggastusan mi kaninanang. Ngam kinunak nga agurnong dakit di para iti buklandan to a pamilya. Ngamin napigsaak paymet nga agbirok para iti kasapulan mi kaninanang. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa ken nangiyornos para iti pannakaidrama na. Toy pagayam mo, Gilbert. Ken ka pagayam, Gilbert. Nasakit ti mapukawan iti ipatpatag. Ngam amin abanag ket adarason no apay a mapasamak. Napukaw mo man dagiti aginam, ngam inpaayan da kayo met iti dua nga ubing, nga isu ita ti makagapo ti ragsak ken baligi ti biag mo. Alakastan pagayam, Gilbert, ket pagyamanak unay, tiing ka panagsurat ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbang nga orasyo amin papagayam. Sapay kumata at da kayo iti nasayaat akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Ti surat nga intay kan biag ita, ket nagapo kan ipagayam tayo nga Marco. Ngam sakbay na, makablaawan man pay da Ma'am Marjorie Bubila, ni Ma'am Emmy Mariomes, ni Ma'am Magdalena Kawili, ni Ma'am Lisa Duldulaw, kastamatan ka ni Ma'am Gemma Frutas. Makablaawan met ni MOD's freelancer, ka ni Mare Anong Letes. Makablaawan kayo amin kakabsat nga awan ti malabsan. Pagyamanak unay ti ingkay panagdengdengeg ken panagkom-comment dito'y channel tayo. Bueno papagayam, intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo nga Marco. Kastoy man ti linaon ti surat na. Dear Miss F. Ilinged nak kumalatan itinagan nga Marco. Pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama to'y padas ko. Upat kami nga agkakabsat. Nasapa apimusay ti amami gapu iti sakit. Awan natalgad at trabaho ti inami, isu nga nagsisina kami nga agkakabsat tapno mabiyag kami. Inala ti kabsat day ti tatang ti may kadwa kabsat ko. Ti may katlo kat addamot iti ayan ti kabsat ni nanang. Nabati iti puder ni nanang ti naudi. Idinto tanagyanak met iti ayan ti ikit ko akabsat met laeng ni nanang.
Kadagidi agundaway kasladyak ammo ti kaipapanan ti makon ko na a pamilya. Ngamin, kadagiti amin anagyanak, jak narik na ti panangipatag da kanyak kas kapamilya. Puro rigat ken sakit ti nagdalanak. Katapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Mabisiin ang unay na. Ada nga ta imbati niyan tinora kanak. Kita man ti kaldero na din na poy. Di pa imot na ugasan ti kaldero. Anda pa'y iti pa nabati. Isun ti kanak. Kita man ti paryok. Ang mga nuad dapay nabati ure mantika lang ti adobo. Ada mata. Dahituin ti kanak. Mabsugak mat siguron. Markaw! Markaw! Umay ka man ditoy! Ni Uncle Kaloy day dya. Kaslagong ungat. Apay nga ta. Apay ka di Uncle. Apay tarupa! Anay ko. Apay nga agtapis kayo Uncle. Anya ti basol ko. Di mo't imbagakan kawasingan ti Jeep tapno nalinis nga ibiyahe kinton madamdama. Uwi na singap mo't itayan Uncle. Kita man analayang no nawasingam. Nakataptapaw. Saya ating matitrabaho Markaw. Tapno damat serbim apalpalamutan mi dito balay. Ay, anya ka di man na, hindi naramid mo, Markaw. Bagbagam, dahil sadot akaanakam Tanusan, mabalin nan ti pumanaw. Isupay apalpalamutan, ha? No anya timbaga ni Kaloy, aramidam, tungpalam, dagiti ibagbaganakin ka, iti kasta saan ka masaktan. Maawatam! Nanti. Jakon maanusan ti kinaulpit dante ka ng Uncle kanyak. Iso na say-sayat lang na pumanawak sa dito eh. Panagkunak. Awan na sayat amasakbayak iti puderda. Makamuditan no sa dino ti pakadanunak. Pumanaw akon dito eh. Markaw! Markaw! Sa dino ti ayan mau! Aldawan ngam di ka payla nakaluto iti pamigatan. Nagadupay ti inawan. Apaya di ka payla nakainaw, Markaw! Ay, Nora. Oh, apay. Nagtalaw san ginalay nga kaanakam. Tawan mo dagiti kawusnan iti kabinet iti budiga. Anya? Ti Maday, nagtripan na pa'y binuong ti silaw ti Jeep. Just kay, sigurado adakkel ti gastusak iti dayjay. Ay natiawanan bay na Marko. Pumanaw lang arudan. Nangibati pa iti parikot ti salbag. Kasano da ito yan? Nabasbasa ako na. Agraman ti baga naglaon kadag iti badok. Di matla sumardeng ngaminan ti tudo. Jak pa yan na mo no sa dino ti ayan ko. Ha? Ada sumungod ako, Che. Ala, amangan no kasla kadag iti mabuhay-buya iti pelikula. Amangan no alanak ti driver ket ipanak iti adayo. Amangan no patayendak. Ay, Diyos ko, di nakbaybayan. Isuron mo niya ti aramidak. Iho, anya teraramidim din na. Apay nga kalkalintuduan ka, Ha? Kuwa, sir. sa dino ti papanam. Umay kalumugan di ti kotsik. Itulod ka no sa dino ti papanam. Ha? When, sir? Nagimas matan. Nagimas talaga. Oh, inayadam ti mga niho. Di kagta nagtaado pa ti makan. Awan ka agaw mo, isungay nayadam ti makan. Ngal-ngal manay bag. Pasensya kayo, sir. Ma'am, mabisbisi na kami na talaga. Sige lang, iho. Kadwam timagan. Di kag babain. Adupay timakan. Mangan ka amangan. Kayat mo, taagnad kan dito'y balay, Marco? Ha? No kayat mo ampunan da kan. Agpaiso?
Saan na ka pa'y nga amunay nga marik nami ti kinasaya at mga tao? Agyamanak, ma'am. Anya ka din tayo kinunami tayo, iho? Naulpit ti ikit kan angkel mo? Uwan, sir. Naulpit da nga asawa kanyak. Kanayon nakmat akabilan ti asawa ni Auntie Nora. Iso ka diti akin kapuanan iti limitem di tayo, ma'am? Uwan, sir. Anya ti yer mo kumaitan? Dua tawanan na nagsardang ang iti panagadal ko, sir. Di ka madanagan, Marco. Pagadalan da ka. Agpaiso, ma'am. Ay na, agyaman ako unay kada kayo, sir. Ma'am. Auntie Delia! Auntie Delia! Auntie! Oh, ay iha, nakaumay ka mat. Ay, auntie, imbaon nak ngamin ni mama. Umay ko kano itadtoy linuto na nga cassava cake. Ramanan nyo kano. Ay na, nagsayatan. Ay, iyag mo nga ron tay kabil ko pa'y itiref. Meriendaan minto inton malam. Ay, gayam. Adayam amukan ka ay iha. Ha? Asino, auntie? Marco iho, umay ka man bit. Sino ang Marco dayta, auntie? Ampun mi kanya uncle mo. Ha? Amuyo ka di? Inton kwan, agtatakaw day tataw. Apay ka di, Auntie Delia. Ha? Marco iho, ni Ivy, kaanakak. Ha? Naimbag ang oras mo, ma'am. Hello, Marco. Nice to meet you. Ivy, iha. Ang mga numabalin mo at tulungan ni Marco para iti panag-enroll na inton bigat. Ay, auntie. Awan parikot iti dayta. Uray pa'y itan. Mapan kami pa'y ngamin iti mall ita, iha. Kuyugak ni Marco agumatang kadagiti kasapulan na nga agadal. Mapan kami pa'y agpadait iti uniform na. Kasta ka di, auntie? Okay. Sa paag to lang aro din ti umay dito inton bigat. Agawid tan, Ivy. Amangan ngamin no birbirugan na kon da Auntie Delia kan Uncle Edward. Madamdama pa'y. Nasapa pa'y, oh. Limna kan siya init, oh. Sumip nga ton. Diyak kaya ti marabyan nga agawid. Mabuting ka di? Ha? Saan, Mat? Amom ka di? Nga idiimbaga ni Auntie Delia nga daampon da? Kat sabalit ya day ti panunot ko? Kasla kay kadagiti mabuybuya iti pelikula, nga dadagiti ampon nga agtatakaw, wenno patayen da dagiti nangampon kadakwada, dagiti psychopath. Day tamot lang tinapanunot ko. Idi nakitak ni Uncle Edward. Nang runa, idi nagsardong iti batog ko. Agpaiso? Wen. Agpada ta siguro ang mahilig nga agbuya iti horror. Wen nga rod. Ado dagiti banag nga agparparehas ta. Adayo na saysayati ka sa sahad mo, Ivy. Nga minsan mo napadasan tinagrigat. Na mabalbalin. Jakon kaya't asublian pa dagiti gundaway nga awanak pa dito eh. Pirmi arigat ko idi. Mabisbisinanak idi. Pasarawang kanak. Tadidak mo't ibatyan da ang kalakan anti. Kabilin nak pa iti asawa ti antik ha. Naulpit da kanyak. Kaslasaan ataw ti trato da kanyak. Napalabasan day jay, Marco. Napintas itan ti biyag mo. Adan mako na apamilyam. Amom, adadagi ti gundaway mabutbutengak. Mabutbutang? Anya kay kumatipagbut ngam? Nga amangan no, tagtagainip lang dagiti mapaspasama kita kanyak. Amangan no mapukaw kung tumot lang da Auntie Delia ka ng Edward. Mabuti nga kamawanan ti pamilya. Amapukawan iti balaya pag naedan. Amangan no mapukaw dagiti tao amang ipatpatag kanyak, Ivy. Edward, agpalas ka ang tamangan tayon. Apay lakay, anya ka din ti mapaspasamakan ka. Kasla. Kupit ni barokong ko. Anya? Marigata na nga. Umangas. Tinasayat, itaray da kan iti ospital. Edward!
Agreeing ka! Edward! Marco! Agreeing ka! Itaray tayo sa ospital ni Uncle mo, Edward! Anya, tinapasama ka ni Uncle Edward. Auntie! Ay, Uncle! Uncle! Uncle Edward! Uncle Edward! Uncle... Tagainip lang, gayam. Uncle Edward? Adda kayo dito eh? Wen, kasang-sangbot ko launay. Apay. Uncle Edward? No, apay yan. Apay ngay narakop na. Anyat napasamakan ka. Kuang amin, Uncle. Nagsagit ka pa yan. Apay ka di. Anya tinapasamak yun ditoy. Jakmat amo iti dayto nga ubing. Tanagtagtagainap sa. Pasensya kayo, nanti. Uncle. Apay iho, nabangungot ka kadi. No naglawamot ngamin iti silid mo. Apay nga dito'y kapay sofa, dito'y salas a naturog. Nabanog kan sa kadagiti aramidam a research paper. Ante, Uncle. Agan-anad kayo akanayon, Wen. No, damarik na na sakit. Nagpa-check up kayo, Dagos. Diyo ko mabaybay, Auntie Bagiyo. Ang mga nudyak kabaylan, no, dadaka sa mapasama kada kayo. Ha? Unay ka na ito'y nga ubingan. Apay, natagtagainap mo ka ding at dadakas anapasamak kada kami kani uncle mo? Ha? Di ka madanagan iho. Tanapigsa kami pa'y. Awan, ti sakit mi kanyan ti Madelia. Tanasalunat kami. Napigpig sa kami pa'y agam no ang agtrabaho iti talon. Marco iho, di kagdanag tasan kan amapukawan iti pamilya. Adda kami la dito kanyan ti Madelia. Da kami ti agbali na pamilyam. Aginggat si bibiyag kami pa'y lang. Agyaman ako ni Auntie, Uncle. Mala, husto daytan. Tinasaya at mangantayo kit din. Nakadasaran ti pangrabyan tayo. Mala, intayon iti kusina ta mangantayon. Lakay, magustuhan nga ta ni Marco dagiti insagana ta? Sana napili ni Marco, bakit? Sigurado ang magustuhan na. Nang runa day ta cake na. Aday ta. Auntie, Uncle, Dakon. Happy birthday! Ha? Ay, ala, nagtaktak kayo pa lang, Auntie, Uncle. Lakaya kon. Saanan nga uso ti handa-handa? Saan ba't amabalin nga awan handam, iho? Kung ngagpaiso. Alakit din. Puyotamon day ta kandila ti cake mo. Tamangan tayon. Mabisina ko na. Oops! Mabit lang. Oh. Ay, viiha. Itay na ka pala nga urayan. Kunakit din o di ka makaumay. Ay, sana mabalin adyak umay, auntie. Anya pala ang urayan, Marco. Puyotamon ti kandilam, ta i-video ka. Ha? Sige, puyotamon, iho. Sige. Yay! Happy birthday, Marco! Kat makantay nga rutan natin eh. Hey, agun-unin ti siyan ko. Mabisina kon. Happy birthday, Marco. Ato'y ti regalo kan ka. Anya tayo ito eh, Ivy. Madamdaman ton nga lukatam. Ang mga nonya daw ito ha. Ang mga kit din no tay putod nga ima, dara-dara. Anya? Aywan gayam. Ang mga noon aramidam no bigat. Hmm? Showing itan ti part 2, di paborito ta a horror film. Kaya't mo, tayo tabuya. Ay, syempre abangak dayjay anya. Adda kami ditoy. Ang mga nunalipatan niyo nga adda kami lang ditoy. Ha? Ni Auntie man? Mala, husto pa'y laday ta. Makantay kit din. Ang mga nobisin nyo laday ta.
Miss F, pagtaangan kan managayat a pamilya. Makunak nga isunday toy ti kapapatgan asagot ti Diyos kanyak, kalpasan ti naunday a panawan ti rigat kan sakripisyo a nagdalanak. Pudno gayam ti kunada nga awan permanente, no kasano ti rigat a pagdaldalanam tayo ita, addan tulat tapan nakalepas na. Kat magunod tayo tinapintas a masakbayan. Aging galangan dito'y Miss F, kat pagyamanak unay, ti anos mo anang ibasa, kan nang yornos, para iti pan nakaidrama, to'y surat ko. To'y pagayam mo, Marco. Ken ka pagayam, Marco. Awan ti tao asaan nga agdalan kadagiti pannubok ti biag. Kanayon tayo kumaalaglagipan ngano ada oras ti rigat adan tumat oras ti ginawa. Kas kunada nga rod, habang may buhay, may pag-asa. Awan permanente dito'y lubong. No itakat adda ka iti baba, adan tumat oras nga adda ka iti ngato. Ngam oray no anyaman a klase ti panagbiag ti maragpat mo, sapay kuma, taag talinaed kalatta anapakumbaba. Alakastan pagayam, Marco, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat ngayon ta ikan biag ita, kat nagapu ni pagayam tayo nga dayan, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti linaon ti surat na. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag kan nagasat nga aldaw, kastamatan kadagiti padak anayat nga dumdumngeg. Nakapagsuratak takayat kumot apaidrama to'y padas ko, ajak tupulos malipatan. Saan nga expressive dagiti dadakkel mi? Isu nga uray dudwa kami nga agkabsat, kasla nagrigat mi nga ipakita, wenno iparik na ti panangipateg iti tunggal maysa. Ti amok idi kat okay laeng ti kasjay. Naladawan ti amin, idi na amiris ko, nga nabaybay akgayamen ti inak. Nga rumbang nalaang kuma, a nagbalinak a managayat nga anak. Kat tapno nalawag ti amin,
kastoy man ti pakabuklan na. Dayan, nalpas mo ka di amin ng dagiti papeles nga ipapaaramid ko kan ka. Ay, wan, sir. Na-explain ko matan ni Sheila no niya dagiti rumbang nga aramidan na kadagiti reports kabayatan tikawan ko dito'y opisina. Kino na makayat mo ti agbakasyon iti sa magbamano a bulan. Tapno ad-addan to pa iti kinaproduktibo mi ti trabaho. Sabay ko mata-enjoy yung ti bakasyon mo, ha? Wan, sir. Kat agyaman ako na iti pamalubos yo. May saka ka dagiti importante nga officer ti kompanyak, Dayan. Iso adyak kayat, ama burnout ka. Kahit kung agtalinad ka iti daytoy a kumpanya, iti lasod ti 10 atawan, wano 20 atawan. Agyaman ako na iti panagtalakyo kanyak, sir. Okay, no problem. You can go. Call me anytime if you need my help, okay? Okay, sir. Thank you so much. Super duper excited ako, honey. Iti last 5 years sa puro trabaho. Itala nga makalak iti bakasyon ko. Ay, nagmayat man ti kastoy. Awan kamkamatan nga oras. Naragsakag para kan ka, honey. Mapantag bakasyon ijay Coron, Palawan. Wow! Kalpasan na, mapantay jay Cebu. Katno, ikanda tanton ti discount ti friend ko. Pasyaran tanto matan ti Cebu Island. Ay na, excited ako talagang, Kenneth. First out long vacation ko naman. Wen nga ron. Ura siya kat excited ako na. Ni manang yumawawag. Mabit lang, ha? Hello, Manang Raquel? Nakaawag ka, mat? Apay ka di. Ni Manang mat? Ash, anyamatan. Pasensya kan ading ko. Jack mat amo nga itagayam ti schedule ti operation ko. Ay, ni Manang mat? Anyamatan. Jack mat inggagara dadaulan ti bakasyon yo. Ish! Sana bale, no makarecover ak adagos, alag matlaang ni Nanang. Anyamatan, kano kan tupay nga recover? Kat ovary di katandakan ka. Makonfine ka pa iti mano a Domingo. O, kasano ti recovery period mo ngay? Iti ababasa rita, iti lasut ti 2 bulan a panagbakasyon ko. Agbantayak lang ka ni Nanang. Pasensya ka na talaga ading ko. Jakmat mabalin nga ibati iti sabali ni Nanang. Amumat abakatan. Agsalugan tipig sana. Manang Raquel nga min. Anyamat. Pasensya kan at talaga, Dayan. Nanang, di mat imbagak kada kayo asan kayon nga aglaba. Bay anyo dagiti murang dita, tamapan kuntoy pa laundry. Jakmat kaya takit kita ang dagiti nakatambak alalaba, anak ko. Saan kay unay nga agbambanog ngamin? Saan kayon nga ubing? Inton kwan, adumanan ti marikrik na yo na sakit. Nasaysayatan ti agan anad, Nanang. Di na ka di pa kadanagan, Dayan. Kabailak pa'y mat. Dagulit kayo mat, Nanang. Dayan, anak. No imbaga ka di yun aramidan, saan yun nga aramidan? Adda kayo dito'y balay. Iso nga ti kayat kung nga rod ti masurot. Pampanunutak lang mati ka sa sadyo kat. Dudua tayo lang dito'y balay. Kasanon no, adda mapasamak kada kayo. Pasensya kan, anak. Sana bale, saanin ang maulit? Agmano ak, nana. Kasyan na ka ti Diyos, Barok. Ay, sika ka di ti boyfriend ti anak ko. Wen, nana. O, kumusta kayon? Nasaya at mat, Barok. Still kicking. Umunag ka, Barok. Yaman ak, nana. Agtugaw ka, Barok. Ay, mabitlaan. Iyalaan ka iti inom mama Diyos. Sana, nana. Sukunok lang ni Dayan. Rumor kami mo lang adagos. Ay, saan, Barok? Urayam labiitan, mabitlaan daytoy. Sige, nana. Nakasingsing pati ina ni Dayan. Oy, ada ka ba't gaya man, Kenneth? O, nani. O, kumusta kayon ka ni nanang mo dito eh? Mayroon kamit lang ka din, agkadwa kayo iti may sa balay, iti inam? Ay na, hindi na kong damagan, Kenneth.
High school ak pailaeng nang rugi akon nga agabang iti boarding house. Kaputa adayo ti pagadalan iti balay mi. Iso ajak na iruam nga kadwa kami. Mairuam kan tumutlaang. Numabalin lang kumaguyodan ti altaw. Mabayag pa ya makarecover ni Manang Raquel. Dayan, nasingpot ni Nana Miranda. Kan panunutom bakitan. Rumbang lang nga ipaayamat iti panawon mo. Bayat ti kaadana iti poder mo. Nanang! Ada kagaya man. Umay ka tagid dantan amangan. Apag gusto ti isasangpet mo anak. Nakaluto akon. Sumango kan iti lamisaan taagao akon. Ay, husto di ko na ni Kenneth. Bagatan ni Nanang. Sana nakas idi ang napigsapay. Nangisit dagiti buok na. Saan pa'y matakuretret dagiti kudil na? Awan sa rukod nga igam na. Kan, saan nga kubo na magna? Ay, anya ka di tinararamid ko. Nagbalinak abisi ka dagiti napalpalabas atawan. Ado tinagbalin apaka kumikumak. Iso tsako napupuotan ti panaglabas ti panawan. Ininutan ti panagbakat ni Nanang. Agsalugan ti pigsana. Dayan! Nanang? Umaikan ko na, tamagantan. Mabisina kon. Ay, uwan Nanang. Umaya kon. Nagbanglo Oh, nakaring kayo gaya man Nanang. Nasapa ka nagluto. Ola, agtugaw kayo tamangan tayon. First time amaramanak tilutom, anak. Nalaingak nagluto, Nanang. Amangan no, sanyo nga amo? Ay, amok Asino pa'y ngay, ti umalaam no saan asyak. Nalaingak matlang ngagluto. Da kayo nga minti kanayon nga agluto para kanyak. Iso nga ita, siyak matati agluto para kada kayo. Anya nga iti linutom. Sinigang nga pasayan, Nanang. Oh, wow! Ramanan nyo, Nanang. Naimas da ita. Kasla naimas ngagpaiso ti linutom Oh, ayamom na pailang kat naimasen. Ado ka di, tinakan na pasayan. Naibos na ti may sa malukong, Dok. Kapkapin di pasyente. Ha? Ay, siya ka di, Dok? Saan? Siya. Dapat ka di na dumataw dito. Siyempre, sika. Iya, tasika agad nga roti kasarsarita. Anak ti pasyente, Dok. Anak na ka ti pasyente. Hanggang di mo amo nga da allergy na iti pasayan. Sorry, Dok. Tinam ti pagkidawam iti sorry. Sana siya. Imbaglangan, tanay tarayo adagos dito ospital. Tano saan, mga ano niya tinapasama kan ko na. Hala, umunag ka na iti ward ngayon tinam. Ingkag sorry kan ko na. Nasayatan ti kasasad na. Isungin ton maminsan. Anadamon, dagiti ited mo amakan itinam. Saan mo matgayang gagara ti kas niya napasamak ka ni Nanang? Saan mata talaga, Manang? Sino ngay matakin kayat nga agpiligro ti biyag ni Nanang? Ay na, ni Nanang matgamin. Kinan na pailaang tinlutom kat amo na lang arudan nga allergy na ti pasayan. Nalabi ta di na kayat mabainan ka. Iso nga, di mon pabasulan ti bagim ading ko. Sana balita na sayat matan ti kasasad na. Manang. Sa dino ti ayan ko itinaundaya panawan. Anya ti kayat mo asawan. Saan ka maawatan? Apay nga ti panagriknak.
Jak am-amo ni nanang. Apay sana ka nadagkat kan ko na. Apay ajak napupuutan ti panaglabas ti aldaw. Kat inot ti panagkapsot ni nanang. Dayan, anak, anya ti klasik nga anak. Sana ka nagbalin na saya at itiin ata. Di magkalak at ibagikla ang ti pinanpanunot ko. Nagbalinak ama ka sarili. Ala, husto na ading ko. Di mo ipagatikas na. Kan maysa, saan pa'y matanala daw ti amin? Mabalin ka pa'y abumawi ka ni nanang. Adu pa'y ti panawan, dayan ading ko. Ay na, nagmayat mo't dito yan, dayan anak. Presko ti angin. Ang mga no diyo pa'y amo nga, adon ti kastoy pagpasyaran dito'y ayan tayo. Into no may alawas, agpasyar tayo ijayan da Kenneth. Oh, talaga anak? Wan, kunak lang arudan. Okay, akmat dito yan, anak. Uray agbati ak tulatan ijay balay. Sana mabalin nanang. Sulitan tayo ti aldaw, kabayatan ti vacation leave ko. Ay kat, no iso ti kayat mo, di iso ti masurot. Madam. Umay ka nanang, agpa-picture ta. Kalpasan na, intan tumatan mangan. Honey, agimpaki kanton madamdamawan. Ha? Inton bigaten ti panagbiyahe tayong agpailokos. Intayong agpasyar. Managsakan ako na, honey. Ngamin makita, ken mariknak nga gin-enjoy ka iti panagbanding nyo kanina na Miranda. Amom, ado pa'y ti planok apapanan kan aramidan. Kat syempre, da kayo kaninanang ti kaduak. Ah? O, aguray ka. Nakalukat ti Mindor. Nanang! Nanang! Ha? Dayan! Awan puot ni nanang nga nakadasa iti suelo. Nanang! Nanang! Manang! Apay nga itapay. Apay nga itapay nga inala ti Diyos ni nanang. Agrugrugiyak pa'y lang nga bumawi kan ko, ana. Tapno masulnitak dagiti nagkurangag. Kurang pa'y tinaited ko apanawan kan ko, ana. Apay nga itapay, anatay. Awanan maramidan tayo, ading ko. Dimtangan ti oras na. Pagkawanandak, nanang. Pagkawanandag, gaputa sa anak ang nagbalin na sayat nga anak kada kayo. Dayan, saan ka ngagsaw iti kasta? Manang, Diyak man lang na ibagakan ko na nga ipatpatag ko unay. Ipatpatag ko unay ni nanang. Patyak nga muna da itadayan. Para ka ni nanang, may saka nga nasaya at nga anak. Aging ga ita Miss F, numalaglagip ko day di agundaway, jak malapdan ti panagarubos dagiti luwak. Numabalin laang ko mati ag time travel, tapno ag subli, idi panawan nga napigsapay ni nanang. Panagriknak kat ado ti sinayang ko a panawan. Husto matkit din ni Manang Raquel. Uray kaskas ano, amok nga naipariknak ka ni nanang, ti panangipatag ko, uray iti apagbiit laang akanito, ti panagdan nami. Jakman na ibalikas a mismo kinkwana, ngam amok anakita kan nariknana, ti panangipatag ko kinkwana, idi adda pay isuna iti daytoy abiyag. Kadagiti anak adumdumngag ita, saan nga agnanayon, ti kinapigsa dagiti naganak kadatayo. Ikkan tayo ida iti oras, sakbay amaladaw ti amin.
Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Dayan. Ken ka pagayam Dayan. Iti maminsan pay may saka kadagiti makapaneknek nga saan laeng anain materyalan a banag ti kasapulan iti daytoy a biag. Ngarod, ikkan tayo iti panawen dagiti banbanag nga adda kada tayo. Nang runa dagiti tattao a napateg kada tayo. Iparik na kan ipakita tayo kadakwada a napatagda kada tayo kabayatan nga adda tayo pay iti daytoy a biag. Alakastan pagayam Dayan, ket pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.